Le silence était total, mais vibrant. Un silence dense comme du velours, où chaque pensée résonnait comme un écho d'étoiles. Eliora Noctalis se tenait au bord du lac d'Argélie, un miroir liquide suspendu dans l'éther, là où le rêve ne fait qu'un avec le souvenir. Sa silhouette fine, vêtue d'une robe de brume constellée, semblait flotter entre deux mondes. Elle ferma les yeux, et le murmure revint. Léger, comme un soupir dans la nuit. Viens. C'était la 3e nuit consécutive qu'elle l'entendait. Ce n'était pas un rêve ordinaire, ni une manifestation d'un rêveur perdu. C'était une fracture. Elle tendit la main. L'air se froissa. Une fente lumineuse apparut dans l'horizon brumeux, à peine visible. Elle l'effleura du bout des doigts et fut happée. Le passage était étroit, tissé d'une matière que même la lumière semblait hésiter à toucher. Eliora avançait lentement, ses pas ne faisaient aucun bruit, mais chaque mouvement faisait frissonner les parois, comme si l'éther lui-même retenait son souffle. Les murs de ce corridor n'étaient pas solides. Ils vibraient non pas au rythme d'un vent ou d'un battement de cœur, mais au tempo des souvenirs égarés. Des formes flottaient autour d'elle, des silhouettes floues, suspendues dans un sommeil sans fin. Des enfants riant dans un jardin effacé. Une femme regardant l'océan, une larme silencieuse coulant sur sa joue. Un homme s'endormant seul dans une pièce sans fenêtre. Tous les fragments, les souvenirs oubliés, étaient aspirés ici, en attente d'être réintégrés ou dissous. « Pourquoi suis-je ici » murmura Eliora. Et la voix répondit. Elle ne provenait pas d'un être, mais du lieu lui-même. Tu es le lien. Le rêveuse lucide. L'ancre dans l'infini. Elle s'arrêta. Quelque chose bloquait le chemin, une ombre dense, immobile, posée comme une bête accroupie. Ses contours étaient mouvants, faits d'angoisses anciennes, de regrets, de douleurs enfouies. Eliora s'approcha. La chose grogna, mais faiblement, comme si sa force dépendait de celle qui l'affrontait. Elle se souvint alors d'un principe fondamental de l'éther. Ce que tu refuses de voir devient ton geôlier. Ce que tu acceptes de regarder devient ta clé. Elle s'agenouilla devant l'ombre. Elle ouvrit ses bras. Et l'ombre se fondit lentement en elle. Lorsqu'Eliora rouvrit les yeux, elle n'était plus dans le corridor. Un silence doux l'enveloppait, semblable à celui d'un matin enneigé. Elle se tenait au seuil d'une forêt, mais aucune forêt ordinaire, les arbres n'étaient pas faits de bois, mais de verre pur. Des colonnes translucides, fines et hautes, montaient vers un ciel de nacre. Chaque tronc abritait une lumière douce, pulsant comme une veine vivante. Les feuilles, suspendues comme des gouttes figées, murmuraient entre elles des fragments de souvenirs. Et chaque pas qu'elle faisait déclenchait une cascade de chuchotements, comme si la forêt la reconnaissait. « Où suis-je » pensa-t-elle. Une voix féminine, calme et sans âge, répondit depuis les hauteurs. « Tu es dans le bosquet de ce qui fut. Ici dorment les mémoires que les âmes ne savent plus nommer. » Eliora leva les yeux. Une silhouette descendait lentement parmi les branches cristallines, portée par des ailes diaphanes, une entité de lumière, un gardien mémoire. « Tu portes en toi la trace d'une faille oubliée, dit-il. Une douleur qui n'est pas entièrement la tienne. C'est pourquoi tu es ici. » Eliora s'avança. À mesure qu'elle marchait, les arbres se mirent à vibrer, et une image apparut, suspendue dans un éclat de verre. Un enfant. Seul. Dans un jardin d'hiver abandonné. Les larmes coulaient sans bruit, mais l'ombre au-dessus de lui n'était pas humaine. Eliora comprit. Ce n'était pas son souvenir, mais celui d'un rêveur en détresse. Un rêveur qu'elle devait trouver. Le gardien mémoire posa un doigt sur son front, et une fleur de lumière y éclot. Cherche le cœur de l'oubli. C'est là que se tissent les nuits sans fin. Et soudain, la forêt se replia sur elle-même, et Eliora chuta dans un vide lumineux, avalé par le rêve d'un autre. Eliora atterrit doucement, comme déposée par une brise. Sous ses pieds, la terre était blanche et gelée, mais l'air n'était pas froid. Il était saturé d'un calme pesant, presque artificiel, comme si le lieu lui-même retenait son souffle. Elle se trouvait dans un jardin clos, entouré de murs en ruine, tapissés de givre et de lierre figé. Des bancs couverts de neige ancienne gardaient leur posture solitaire autour d'un vieux bassin, au centre duquel flottait une eau noire, parfaitement lisse. Et là, assis sur le bord du bassin, les jambes repliées contre sa poitrine, se trouvait l'enfant vu dans la vision. Un petit garçon aux cheveux sombres, aux yeux perdus. Il ne pleurait pas. Il ne criait pas. Il regardait l'eau, et semblait y écouter quelque chose. Eliora s'approcha lentement. « Tu es réel »
murmura-t-elle, bien qu'elle sache que tout ici n'était qu'un fragment de rêve. Le garçon leva les yeux vers elle. Un regard immense, lourd de fatigue et d'attente. « Je t'ai attendu longtemps, dit-il simplement. Ces mots résonnèrent comme une clé tournant dans une serrure oubliée. « Tu m'as appelé » demanda-t-elle. « Non. Mais alors pourquoi suis-je ici ? Parce que j'ai oublié comment rêver. » Le silence s'installa de nouveau, mais il était différent. Plus chargé. Dans l'eau, des formes commencèrent à apparaître. Des silhouettes sombres et changeantes. Des cauchemars, retenus par la glace du bassin. Ils ne pouvaient pas surgir tant que l'enfant restait immobile. Mais ils observaient. Et Eliora savait qu'ils attendaient une faille. Elle tendit la main vers lui. « Viens. Je te montrerai comment recommencer. » Mais il secoua la tête. « Je ne peux pas partir tant que la chose est là. » Elle comprit alors, le jardin n'était pas une simple illusion. C'était une prison mentale, un espace de survie construit par un esprit trop jeune pour affronter sa peine. Et sous le bassin, sous la glace, quelque chose s'éveillait. Le silence se fissura. Un craquement sec résonna à travers le jardin. Eliora baissa les yeux. La surface du bassin, jusqu'ici immobile, s'était fendue d'un trait noir. Une lumière rougeoyante pulsait en dessous, comme le battement d'un cœur ancien et malade. L'enfant serra ses bras plus fort autour de ses genoux. « Elle va sortir » murmura-t-il. Eliora s'avança, ses pas laissant des traces lumineuses sur la glace. Elle pouvait maintenant entendre la chose, pas des mots, mais une pulsation mentale, une douleur brute, une rage enfouie trop longtemps. Cette entité n'était pas née dans les cauchemars, mais dans la réalité oubliée du garçon. C'était sa peine, sa peur, son abandon. Et à force de l'enfouir, elle avait pris forme. Soudain, la glace explosa. Un jet noir s'éleva, une masse informe, ondulante, faite de ténèbres liquides et de souvenirs déformés. Des visages se tordaient à sa surface, pleurant, criant, suppliant. Des éclats de souvenirs rejetés hurlaient dans le silence gelé. Eliora recula, mais ne s'enfuit pas. Elle leva les bras, paumes ouvertes. Elle ne se défendait pas. Elle écoutait. Tu es né d'un cri que personne n'a entendu. D'un enfant qu'on a laissé dans l'ombre. La créature hurla. Le sol vibra. Le garçon gémit, recroquevillé. Alors Eliora fit ce que peu aurait osé. Elle entra dans la chose. Le noir l'engloutit. L'étouffa. Elle sentit chaque souvenir, chaque blessure l'assaillir. Un lit vide. Une porte qui ne s'ouvre pas. Des mots qu'on n'a pas dit. Des bras qui n'ont pas tenu. Et au cœur de la créature, un berceau vide. Eliora s'agenouilla à l'intérieur du souvenir. Elle tendit la main, et murmura, non à la créature, mais à l'enfant caché en elle. « Je suis là maintenant. Je t'écoute. Tu peux rêver à nouveau. » Et lentement, la chose se délita. Non pas en lumière, mais en pluie douce, tombant sur le bassin, lavant les larmes figées de l'enfant. Il leva enfin les yeux vers elle, et pour la première fois, sourit. Le jardin s'était effacé comme un rêve au matin. Eliora flottait désormais dans un vide d'encre, suspendu dans l'espace sans gravité de l'abîme des reflets. Ici, il n'y avait ni haut ni bas, ni sol ni ciel, seulement un océan d'ombre liquide, où l'on ne voyait que ce que l'on craignait de reconnaître. Elle tombait sans tomber, glissant au ralenti au cœur de ce néant vivant. Et tout autour d'elle, les reflets se multipliaient. D'innombrables versions d'elle-même la regardaient. Certaines plus jeunes, d'autres vieilles et brisées. Certaines furieuses, d'autres pleurant, d'autres encore silencieuses, vidées. Chacune d'elles projetait une émotion refoulée. L'enfant en elle qui voulait être aimée. L'adolescente qui avait trahi pour être acceptée. La femme qui avait fui l'amour pour ne pas être abandonnée. Eliora les observait. Et elle, en retour, l'observait aussi. Puis l'une d'elles parla. « Tu crois sauver les rêves des autres, mais tu as abandonné les tiens. » Eliora sentit une brûlure dans sa poitrine. Ce n'était pas un reproche. C'était une vérité. Une autre version d'elle ajouta. « Tu es devenue une passeuse, parce que tu ne voulais plus sentir. » Et la plus ancienne d'entre elles s'approcha. Une Eliora ridée, épuisée, aux yeux pleins de nuit. « Tu peux continuer à plonger dans les autres, ou tu peux enfin remonter en toi. » Eliora ferma les yeux. Elle inspira profondément. Et lorsqu'elle les rouvrit,
Toutes les versions d'elle-même se superposèrent en un seul reflet, une Eliora complète, imparfaite, mais entière. L'abîme trembla. Puis s'éclaira. Et sous ses pieds, une plateforme de lumière s'érigea lentement, la portant vers une ouverture. Une spirale tournoyante où l'obscurité devenait étoile. Eliora émergea dans un lieu où le temps semblait s'être arrêté. Autour d'elle s'étendait un plateau blanc, lisse comme du marbre, mais vivant comme une peau. Le ciel au-dessus était noir, d'un noir profond, sans étoiles, sans lune, jusqu'à ce qu'un son, fragile et pur, commence à vibrer dans l'air. Un chant. Sans parole. Une vibration cristalline qui semblait jaillir non de la gorge d'un être, mais du ciel lui-même. Et dans ce noir absolu, une lueur douce apparut. Une sphère suspendue, la lune silencieuse. Pas une lune céleste, mais une entité consciente, une gardienne de la frontière entre rêve et oubli. Elle descendit lentement, entourée d'anneaux de brume, et s'adressa à Eliora sans ouvrir la bouche. Tu as franchi les portails. Tu as absorbé l'ombre. Mais es-tu prête à écouter l'appel qui n'est jamais formulé? Eliora ne répondit pas. Elle leva les bras. Elle écouta. Et le chant devint une symphonie. Les notes se transformèrent en images mentales. Des visages de rêveurs. Des cris étouffés. Des tendresses jamais exprimées. Des adieux retenus. Des recommencements murmurés. Elle voyait les fils de chaque rêve humain, tissés comme une immense tapisserie vivante, suspendue entre les étoiles. Et là, au centre, une déchirure béante. Une zone où plus rien ne rêvait, où tout était figé. Le cœur de l'oubli, murmura-t-elle. La lune silencieuse se rapprocha, et une larme d'argent tomba de sa surface. Elle se posa dans la paume d'Eliora, légère comme un soupir, mais brûlante comme une étoile. Prends cette lumière. Elle ne t'éclairera pas, mais elle guidera ceux que tu traverseras. Eliora ferma les doigts sur la larme. Et au même instant, elle tomba à nouveau, mais cette fois, non pas dans une chute, mais dans un envol inversé, vers le cœur d'un monde que même les songes. Elle atterrit dans le vide le plus silencieux qu'elle ait jamais connu. Ici, rien ne respirait. Ni couleur, ni mouvement, ni son. C'était un monde figé, comme suspendu dans l'instant précédant un cri. Le sol était lisse, noir, sans texture. Le ciel, inexistant. Eliora se tenait dans un espace sans nom, un lieu où même les souvenirs refusaient de naître. Elle savait qu'elle était enfin arrivée. Le cœur de l'oubli. Là où les rêves trop douloureux sont scellés. Là où les âmes, refusant de se souvenir, ont construit un abri, un tombeau. Devant elle, une porte massive surgit du néant. Faite d'un métal pâle, sans serrure, sans poignée. Juste une surface réfléchissante, qui renvoyait son image, sans vie. Eliora s'approcha. Sa main toucha le métal froid. Et le monde se rompit. Elle fut happée vers l'intérieur de la porte, traversant un labyrinthe d'émotions fossilisées, de souvenirs en stase. Des scènes suspendues dans l'espace. Une femme perdant son enfant. Un homme oubliant le nom de l'amour de sa vie. Un vieillard criant dans un couloir vide. Une fillette seule, riant à une ombre. Toutes ces histoires, jamais terminées, bloquées au seuil de la conscience. Eliora sentit son esprit vaciller. Mais alors, l'alarme de la lune silencieuse, encore dans sa paume, se mit à rayonner doucement. Elle tendit la main, et la lumière s'étira comme un fil d'argent, connectant chaque souvenir à l'autre. Un réseau. Un tissage. Et soudain, la stase s'ébranla. Les mémoires figées se mirent à battre faiblement. Puis plus fort. Les images se colorèrent. Les cris devinrent chuchotements. Les silences devinrent chants. Et au centre du cœur, un arbre ancien surgit du sol noir. Immense, aux branches blanches et nues, portant des fleurs faites de fragments de mémoire. Eliora s'agenouilla à ses racines. Que le rêve recommence. Que l'oubli devienne passage, et non tombeau. Et dans ce vœu, une onde de lumière se déploya à travers l'espace figé. Les rêves oubliés se remirent à rêver. L'onde lumineuse avait tout transformé. Autour d'Eliora, le cœur de l'oubli n'était plus un tombeau figé, mais un sanctuaire en renaissance. Le sol noir, autrefois lisse et glacé, s'était couvert d'une mousse douce comme de la brume. Le ciel, vide et creux, laissait désormais filtrer des veines de lumière opalescentes, comme des aurores suspendues. Et au centre trônait l'arbre rêve, né de l'union entre douleur et pardon. Ses branches s'étendaient dans toutes les directions,
comme si elle cherchait à rejoindre chaque rêve oublié. Ces feuilles étaient faites de fragments lumineux, visages, lieux, souvenirs, tous brillants d'un éclat intérieur. Eliora s'approcha du tronc. Il pulsait, comme un cœur. Elle y posa sa main, et l'arbre réagit. Une chaleur ancienne, douce et enveloppante, la traversa, comme si chaque rêve restauré murmurait un remerciement. Soudain, des formes se matérialisèrent dans les branches. Des êtres qu'elle avait croisés, le petit garçon du jardin, le vieil homme solitaire, la femme aux larmes silencieuses. Ils la regardaient, paisibles. Libérés. Un chant s'éleva. Pas celui de la lune, mais celui de l'arbre lui-même. Une mélodie issue des profondeurs du monde onirique, composée de toutes les voix qui avaient retrouvé leur voix. Eliora tomba à genoux. Non pas de douleur, mais de plénitude. Elle comprenait maintenant que son rôle n'était pas seulement de traverser les rêves, mais de réveiller les cœurs figés, de redonner aux âmes l'élan d'oser rêver à nouveau. Et dans cette clarté, l'arbre s'illumina d'un feu doux. Ses branches devinrent lumière. Puis, sans un mot, il s'effaça dans l'éther, laissant à sa place une clé de cristal suspendue dans l'air. Eliora la prit. C'était la clé du dernier portail. Celui qui la ramènerait à elle-même, ou au-delà. La clé de cristal brillait dans la paume d'Eliora, chaude comme un souvenir d'enfance. Elle n'était pas faite pour ouvrir une porte physique. Elle vibrait, au rythme du cœur. Autour d'elle, le monde se dissolvait lentement, comme un rêve qui s'efface au lever du jour. Le sol, la lumière, même le vent, devenaient transparents. Un chemin se dessina devant elle. Non pas fait de pierre ou d'air, mais de mémoire pure. Chaque pas qu'elle faisait réveillait des reflets familiers, des rires, des regards, des fragments de son propre passé. Et au bout du sentier flottait une porte circulaire, faite de lumière en spirale, sans cadre, suspendue au milieu de rien. Elle semblait battre comme un cœur, pulsant doucement à chaque inspiration d'Eliora. C'était le portail intérieur. Celui qui menait à son noyau, à la source même de ce qu'elle était, au-delà des rêves qu'elle avait traversés pour les autres. Elle posa la clé contre la lumière. La spirale ralentit. Puis se rétracta, et s'ouvrit. À l'intérieur, il n'y avait pas d'espace, pas de décor. Juste elle. Ou plutôt, toutes ses parts rassemblées. Son enfance, ses doutes, ses élans, ses silences, ses désirs. Tout ce qu'elle avait oublié pour devenir guide, tout ce qu'elle avait sacrifié pour apaiser les autres. Et au centre de ce sanctuaire, un miroir liquide. Elle s'en approcha. Se pencha. Son reflet lui souriait, mais n'était plus tout à fait le même. Ses yeux brillaient d'une lumière qu'elle n'avait jamais vue auparavant, une clarté douce, née de la douleur transmutée, de l'écoute sincère, de la traversée complète de l'ombre. « Tu n'es plus seulement une passeuse, Eliora. » Souffla la voix de la lune dans sa mémoire. « Tu es la mémoire des rêves. » Eliora ferma les yeux. Et lorsqu'elle les rouvrit, elle n'était plus dans l'éther. Elle était de retour. Dans le monde réel, dans son corps, dans sa chambre silencieuse. Mais un battement différent résonnait désormais dans sa poitrine. Elle savait que, dès ce soir, des milliers de rêves l'attendraient à nouveau. Le retour fut si doux qu'il en semblait irréel. Eliora ouvrit les yeux dans un silence apaisant, allongée dans son lit au milieu de sa petite chambre. La lumière de la lune filtrait à travers la fenêtre, caressant les draps comme un dernier murmure de rêve. Mais rien n'était plus comme avant. Elle portait encore, dans son cœur, la trace des mondes traversés. La clé de cristal brillait faiblement sur sa table de chevet, tangible. Réel. Et dans l'air, un frémissement invisible. Comme si l'éther l'avait suivi, refusant de rompre complètement le lien. Eliora se leva. Elle ne sentit ni fatigue, ni confusion. Au contraire, une légèreté nouvelle, comme si ses pas ne touchaient plus tout à fait le sol. Elle se dirigea vers le miroir de sa chambre. Son reflet l'attendait. Mais là où autrefois elle voyait une femme solitaire, effacée par la douleur des autres, se tenait maintenant une gardienne. Une présence. Son regard était devenu profond, presque stellaire. Elle voyait au-delà des formes. Elle voyait les éclats des âmes. Dans les jours qui suivirent, les rêves des autres changèrent aussi. Des inconnus commencèrent à parler d'elle dans leurs songes. Certains disaient l'avoir croisée au bord d'un lac d'argent. D'autres, dans une bibliothèque de brume, tenant une chandelle faite de souvenirs. Des enfants dessinaient une femme aux cheveux flottants et aux yeux de lune. Elle ne dormait plus de la même façon.
Chaque nuit, elle traversait les songes comme une veilleuse silencieuse, cousant les cauchemars avec les fils des souvenirs oubliés, guidant les âmes vers ce qu'elles avaient refusé de rêver. Elle était devenue la gardienne des éclats. Celle qui entrelace les blessures et la lumière. Et si l'on tendait bien l'oreille, dans certains silences du soir, on pouvait entendre sa voix, douce comme une étoile filante. Continue de rêver, même quand tu crois avoir oublié comment. Le temps passa. Pas comme un sablier, mais comme un fleuve lent, chargé de mystères. Eliora vivait entre deux mondes. Le jour, elle marchait parmi les gens, discrète, invisible, observant les visages et percevant, derrière les sourires, les fractures silencieuses. La nuit, elle retournait dans les terres. Non plus comme une voyageuse perdue, mais comme un phare, une présence stable dans l'océan mouvant des esprits endormis. Un soir, alors que le vent dansait doucement contre les vitres, elle sentit un appel particulier. Différent. Profond. Pas un rêve, mais le tout dernier rêve. Elle s'assit au bord de son lit. Ferma les yeux. Et se laissa glisser. Elle ne passa par aucun portail. Aucun tunnel. Elle se retrouva dans un champ de silence, baigné d'une lumière bleutée. Au centre se trouvait une vieille femme, assise, les yeux fermés, tenant dans ses mains une fleur flétrie. Eliora la reconnut. C'était elle-même, dans un futur lointain. Celle qu'elle serait un jour, au dernier souffle, dans le dernier rêve. La vieille femme ouvrit les yeux. Il n'avait pas changé. C'est la fin, demanda Eliora. Non, répondit la vieille, avec un sourire calme. C'est le recommencement. Et dans un geste d'une tendresse infinie, elle tendit la fleur à Eliora. Plante-la. Eliora s'agenouilla. Creusa la terre du rêve. Y déposa la fleur fanée. Et à peine fut-elle recouverte, qu'un arbre poussa en une seconde. Imposant. Majestueux. Ses feuilles étaient faites de toutes les histoires qu'Eliora avait aidé à guérir. De toutes les âmes qu'elle avait traversées. De tous les fragments qu'elle avait restaurés. Elle leva les yeux. Le ciel n'existait plus. À sa place, un firmament de songes, tissé d'éclats d'or et de mémoire. Et là, au sommet de l'arbre, une dernière étoile naquit. Silencieuse. Pure. Sa propre lumière. Eliora ferma les yeux. Et pour la première fois depuis des années, elle rêva pour elle-même.